Светофор ӗҫлеменни е хӑш-пӗр вырӑнта пачах та ҫукки ҫуран ҫӳрекенсене те, руль умӗнчи ҫынсене те пысӑк чӑрмав кӳрет. Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ поселокӗнчен тухнӑ чухне Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ енне каяс тесен водительсен ҫавра ҫул тума тивнӗ. Халӗ вара кунта светофор вырнаҫтарнӑ. Ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑрӑва ҫакӑ витӗм кӳнӗ-ши? Ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Ҫул ҫинче чупакан тимӗр урхамахсен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫакӑ ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва та витӗм кӳрет. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ поселокӗнчен ҫул тытакан водительсен ҫурҫӗр еннелле каяс тесен малтан ҫавра ҫул тума тивнӗ. Халӗ вара ҫул кӑштах кӗскелет. Чӑрмава ҫакланас хӑрушлӑх та чакать. Ирхине тата каҫ-кӳлӗм кунта уйрӑмах чӑрмавсем пуҫтарӑннӑ. Ман шутпа, халӗ кунта ирпе тухма ҫӑмӑлтарах пулӗ. Мӗншӗн тесен ҫавра ҫул пӗчӗк пулнӑран лару-тӑру йывӑртарахчӗ. Халӗ вара камӑн Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне каймалла, кунтах тухма пултарать. Анчах та водительсенчен чылайӑшӗ малтанхи йӗркепех кайма хӑтланать. Ҫавӑнпа та граждан урамӗнчи ҫавра ҫул енчен Энтузиастов урамне кӗрекенсем ҫула пайланине ӑнланмаҫҫӗ. Малтанхи ҫулпах кайнӑран хирӗҫ килекен машинӑсен умне тухса тӑраҫҫӗ. Малтанхи кунсенче инспекторсем куншӑн штрафламаҫҫӗ, чарса асӑрхаттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков.